So hello guys, ang Simon to ang butik start khana nervous ang no ha ta malang pun chap semai to ta mo butik aro ani mung phakya tam phakya angka ang oro video khai mane nukjak man karan khai sido ang bu khayang tongni na happen no anga problem ko gure ang ko no bo saime ko no bo gure tangai ban mung phakya ang mo saime men khe ta mo ang video khai bani abu san chale na thang khai bani ano da bi songkol khayo ka ang bor video khadi ni saka mane phagin saka ang thangka video khakya a video khaima no ta bongjak la kha video ni kono sata kari lai wa lai ani mong no khuitong lai ang thamo samme ang tong khosino an kono sadi ang no problem ang kup gre kono sai ma nong nang ship shinia da bi ka sa voice recording khana do a voice recording ma bini monai pho a bori sawo je ongko ma do bi sang an baga hama salai po ka si program thang poro borok sapo je ma do bino bang ni jin text khake do ongko ma do bino text hemen ma do bi anu sawo je ongko ang semen tong nang jol jok tong khana hapano situation jam ting thang ka sajak ting thang ata tabuk ongko ang ongko mane sorry rokon chodo bono kang saka da kang no chaya hiya no no bang hamya hiya situation an think about obviously atik jol jora ongo hapano nang jodi ma hanga ka a part no nang trim khai di ani je mung nam jaga ne a video no cut khai di bon samane sap sa dong bori play do okay cho okay chama se dile se khaya okay chama se dile se khaliya ro ko double bathri do dile khai suro bushi te khari jo khan mung ba te sha no sai dong jo kha iko bo ba pro drug song na wi news ro ko viral lang ja khang ka ba ne ang khai bu pro drugs na wi ar thanga ka viral bo jo khang no happen ang kep no influence khai jeng no bo ni na ani chaya ang ko shi tong kha tabung no ka pok ja kono tang ti khlai ba barba borok kaisa nijini pas no pogoi kaisa bari borok nijini pas no pogoi future ka hamga thana bagai present no ka hamga tongna bagai try khai tong happen amte hai boro roni bagai no boro ro kri da mane tam sanai mane tak ang explain khajar ya do aso tapon mane antike khana boro ne kri da bokro ko pressure hap thon tang male ne hamu tomo joros no no boi ne ka hamu tong tong no kun sima kri ne a jaga to guri puri tik lai ba jago ye ang an podcast mane ang ka podcast khaima jaga ang ni jin ko suje ang ngte nge hakya phian no tang ni ang kem no influence ko khanya thangye kun ang kaham samung khai hai gana proud bu feel khai chhaitong do kasha borok ungma no poguina nije accept khai ni jai no accept khai ni je applicable se toma jaga se norok ti borok ni bagui no mane tam sanai a kongnon te se bari te se a kongnon te se guri free norok koni ke thamai ka lai khang ka borok ni bokrok tamung nai tamung nai no norok bo bujina na o semang ka norok adi ki sanan se ka je video khaima ni wole o drugs ni kok butke phaiba butke phai mane ang to ani ama be kun lenden sikring kan kai ani a mane acting khaimani jaga o bai o drugs na mani bor tam connection ba ang to drugs nungtui ang to video khai tongu ya ble je video nungtui ang ne sa voice recording khana ro do a voice recording ma bini manai pho a bori sawo je ongko ma do bi sang an baga hama salai po kasi program thang poro borok sapo je ongko takhe victoria sungmase video khale sipu mane borok kri khana ta haning ma do bi sa ati rokone sapota abagani bonoman harka borok kri khana dunia was borok bang ma ang simia bele video khane borok na hana ka bunyam na han mano angka domla bat siri sidi are an pas tang jes panangon apas ngol no tang kari salai ba ka jaga thangai nang ba ka se beri no bele angka ja no ro ja asu ku je an bagi salai mane a borok beriya de ba no ka se beri ba ba ke se manje ka ha ba ke mani man no ro je o beriya ti se bele de bo ba angko drugs sa se bele agi hai ra ati ro khone kete ka se ako bu khana je surbi saudo mane tini nu gotang ati hini samane je o baba news ro kajak sible drugs na we inka bo nije bin video sa baba drugs ro na we news ro kajak te kasha pura kubuja chengra dang saimian so he nang kubuja chengra da sashi me khan tang shaba nang nukha nang ang tabuk a news ang nang do ano obo amana ang nije saimia ka ang pura drugs sa we nyang news so viral tong mana ani bufro news ko goi bufro ang drugs sa mana news so tong tabuk ano ango video nang anyhow ang na tang mala ang ma segera ang bufro drugs sa we ang news so viral tong sashi me khan ka borono nor ko borono ko program thang sai tong le nan kong no ang ma tong kha sari ta norok mana ang news so kam no thing no ang na kha gido ang tapon ang proud ngi sai tong na ang chaya kha kya ang mistake kha kya pana ang abono pogoi ang ani pas no ang ekdom badru ne ang ta future ro buthe ka ham thang mana present buthe ka ham ko tong mana ang abo nai ang ta tong na ble norok khatam nai ba nadi ninga mai shini jak boya surobino bang shini ya madu bino bang shini ang boro nokjak boya kuno boya
মানে buini khuk khanama baila norok ana asake sana nangli ta angka do angte kaise do ang o video nubuni ang da be kok saka da be kol khaya khoni ba kok saka do ang pore ang ma do bino ba ang text khake do ang nijin text khake ang bono text khake saka noro de sale মানে ang no chaya hiya do ঠিক আছে তখন o video no